Mihem genthei lungdonna toh jing jongleng, na vachoi la jange, na kom kahung nai e, ka Pathen nangma kom kahung nai e. Khojing hen thim jongle, nei lhonpin lang, va hen thim jing jongle, nei puilhung in. Ka tah in ka mang in, na kom nai ka nom e, ka Pathen nangma kom kahung nai e. Van jotna van lampi hin lhung lhan lang, nisa sanga sang jo leng sang jongleng, na vantil hin sol a, ei puilhung pai dingin, ka Pathen nangma kom kahung nai e. Lungjin a kon ka thua, ka lunghal te, van kalbi hin lha in, nei lungset in. Ka hung nge nei sangin, nei la nei chulna min, ka Pathen nangma kom kahung nai e. Lentheina ving neiyin, kipah tah in, Pathen nang ahsi khokhel lama, Jerusalem thah khopi nom chu, Zion chate tulai alenna, kal ka ngah lel Zion khopi. O chu gam lo ding dan ka ngaito le, muthim um talou Zion khopi nom lhatsate lenna. Kelngoi nou chu avah jing jing. Ka ngai gam nom a gun deitei chu, hiche leiset hi ngai talouvin, sun le jan in avahchoi jing un. Sahkal ka ngah lel Zion la ngai. O chu gam lo ding dan ka ngaito le, muthim um talou Zion khopi nom lhatsate lenna. Kelngoi nou chu avah jing jing. Genthei thoh jong leng hi leiset a, sot talou ding o ka hinkho hi. Tonsot khopi Zion ka lhun teng, sachim ponge kin Zion la ngai. O chu gam lo ding dan ka ngaito le, muthim um talou Zion khopi nom lhatsate lenna. Kelngoi nou chu avah jing jing. Ka galdot jing ka lungtup gam chu, sun le jan in kin ka ngai ngei jing. Ka pang thei himhim poi ka ngaina, ngaichim ponge kin Zion khopi. O chu gam lo ding dan ka ngaito le, muthim um talou Zion khopi nom lhatsate lenna. Kelngoi nou chu avah jing jing. Muthim um talou Zion khopi nom lhatsate lenna. Kelngoi nou chu avah jing. chu. Lungngai cheng kikimna, tonsot a zalenna gam. Aching athim mi asang aja in, anei jou lou ahethem lou. Christa thu lhungthah loupi, ngailut jal a ichan ho hi, Pakai malsom vang ahi. Hallelujah, Zion gam nom, mithengte chenna dia gamtip chu. Lungngai cheng kikimna, tonsot a zalenna gam. Vannoi thilsoh ho alamdang jou ta, mihem lunggel jong boi ta. Malam hin kho ding gel a, lunggel ngaito na ho cholin, lungmon a um thei lou. Hallelujah, Zion gam nom, mithengte chenna dia gamtip chu. Lungngai cheng kikimna, tonsot a zalenna gam. Ihinkho chomcha jingdai twi bang beh, iletsahpi thei hilou. Leinung chonna ho peina, tonsot a ilalna diu mun chu, galdot in che jing ute. Hallelujah, Zion gam nom, mithengte chenna dia gamtip chu. Lungngai cheng kikimna, tonsot a zalenna gam. Tahsan chaten ijot nau lam hahsatna boina tam henlang, thilsoh gim nei tam jongle, tulhing chate olmo lou ding, van khopia gotsa ihi. Hallelujah, Zion gam nom, mithengte chenna dia gamtip chu. Lungngai cheng kikimna, tonsot a zalenna gam. Aching athim mi asang aja in, anei jou Lamdang e ka hinkho, lamdang ka sa. Nam ngailu bang kisa, ka choi pum e sungin. Ka lhagao hinkho ding gel louvin, thina lam jong chu kana hitai. Pummei in lhagao chu huhhing thei lou, kisih a Jesu tahsan bou chu hing ding. Lhagao genthei chu ompou lungmon pe thei lou, lhagao lungmon pe thei chu Pakai bou chu ahi. Hem le thal choi pum hin ju le sa toh, nam ngailu bang kisa, hinla kana toh cheng. Aphatna ding khatcha ana um lou, hinla aphat dan in ka kigel. Pummei in lhagao chu huhhing thei lou, kisih a Jesu tahsan bou chu hing ding. Lhagao genthei chu ompou lungmon pe thei lou, lhagao lungmon pe thei chu Pakai bou chu ahi. Tun vang Christa sepai dia toudoh kahi. Ka lhinlelna jouse eisuhlhing tan Jesu. Chonset muthim gam salvahna dingin alungset anem a eikou ahi. Pummei in lhagao chu huhhing thei lou, kisih a Jesu tahsan bou chu hing ding. Lhagao genthei chu ompou lungmon pe thei lou, lhagao lungmon pe thei chu Pakai bou chu ahi. Pummei in lhagao chu huhhing thei lou, kisih a Jesu tahsan bou chu hing ding. Lhagao genthei chu ompou lungmon pe thei lou, lhagao lungmon pe thei chu Pakai bou chu ahi. 11 ding hijongle, tui pung 11 ahitan, angaina chu, ijemtia khulanga khanlai hon achai thei lou va le, amonu, amaho kigot dan jong, natoh dan jong chu ijui jep u ngai intin, ipi hijongle, program a umsa ho chu, jou le, kagel phat phat le, aban ban cha ding ahitan, mipi lah a, nu le pa te ho, anu le sopi u le nao adang dang. Tuni, ingailut tah, Nu Lhaizalam chungchang a, program a, houlimna ding, amin chung lu, tu, themkhat jeh kasei jongle, tia lunggel nei a, ama ngailut nei a la houlimna nei ho dingin, phat ana hong jui jui ti hi. La sa to to ti hi, ima to hin tin. Program a hi, inei te langa request ding jui jin suhdihna tamtah um in, ti chu program te hon suhdih kiti ni kisuhdih uvin lang, in sei kate. Pute phat a hin anu, Pu Thangkhohou, ama hi Sakel phai ding pa ahi. Pu Thangkhohou nei koipi uvin atin, hiche nei kikoi uvin lang, program chai jongsen. Thusim a line ni second line na chun, Pi Phatin, second line Pi Phatin, Pu Kongam le Pi Phatin Laigilga pasal thum le numei li lah a, anga channa kiti chu ni channa ahi, ti hi correction ahin bol uvin, nga channa chu hilou ding, ni channa hiding ahi. Chule, Pi Lhaijalam Tenkhompi sopi ho lah a chu, pute ho, tiri me intin, amaho hin deisah dungjuiyin, atah dungjuiyin, number 1 a pat, tah ho jong chu, amin chu adih soh kei nan a serial hi kikhel thei le atiuvin, Pu Tongkholun hi serial number 1 a pa hi 5 hintin, Onkhomang hi 2 a pa hi 6 hi hintin, chule, 3, Pu Lhunsei kiti hi serial number 7 hung hintin, number 4 a Tinkholeng kiti hi atahpen ahin, 1 hiding ahi atiuvin, abana 5 a Lhaijalam, aman ituna inu hi anina ahi. Chule Ngaikim, 6 na um chu 3 ding hintin, Lhaikhoning Haokip, number 7 na um chu 4 ding ahi, ti chu pute ho ti le ham, inneite ho ti le ham, amahon order atah le adong dungjuiyin ti thei le ta chu ahin khel u ahi. Chu hintin, lasa jong ina sot kim tauvin, houlimna nom ho dingin phat ihong jou uvin ahi, chomkhat umlou le la sa jom jom diu ahi. Thangma kha pen ka kou in. Tunia ei lam hi, ei ko um dan themkhat ka sei nom e. Ei an sei bou in, ka pa Kongam le ka nu Tingsa hi, kei jong hinkho khat tabang bou a ka nu in ei bol lhon e. Le mau le an sei lam hi, ahi nei dan hi themte khat ka gel le. Nom mo ka sa, U Tongkhai in ra ka ngai. La lam hi, tua, ei ti jong le, phaisat te, U Tongkhai ana rei, ana kidei sa. Te keiho jong, ipi ham, tulai, malai chu nu le pan akal lou a, numei ti, keiho chu malai, khonung a chu, ana nom lou. U te ho chu anom pou, khen ding, khen ding atiu. Tia hin, amani hi, Pathen lang vo, U Tongkhai jong hi, ma kona hoi a na pou. Ka hoi a pou. Lai na ma hi, Tongkhai na la lam hi. Angai behseh jing a ko. Thang ta ni le ma chi teng hi. Ti ko na hin. Amani hi, Pathen jang gop ti mei ho ti, ama nungsang te ho in na, ti thanom behseh. Ahivangin, u te ho hi, nop le va khen in ati uve. Kei jong chu ka jao, ahivang kei hi, ama langa kana pong jeng. Eiho a pu jong hi kati le, va tu Tongkhai chu, mi mei chon pa em hai. Ama lang kana pang an kai ra pa, an kai ro ta rin la lam hi. Ka nang hin, thei lam hin nampi re, ya mo ma ron na kiti sa. Te chen, nungsang ho hung kon uvin. Ahung men ta. Chen lo, ma sei lo, ka ki. Ele ka u te ho, vai ko na hung lhun ta nen an ho lo. Ka thei e, ati ro lo lo ka thei pui tan. Ti ko na hi na le la lam hi, mi vang pha ta khat ahi. U Tongkhai hi kei bang a, anu jong, apa jong, ka pachang khat tabang ana hi. Ahi, mi chon pha ta, keiho sanga hi na. Che khon ahi na. Tuna hi kei ka gel a, ahi ti la pa, ahi nei pu tia chu la, hung kikhom ki hung khom kim lou ang ka he poi. Kei noiya chet ahi amau hi. Kung, no ri ke te la to, lu no ni, kei noiya chet ahi. Kei jong chu, ka nu to kam lai chun, ka nu phatin le ka pa pon ngan hi. Lou le ta na va hi. Aning khat chu, changmen to kitin khat tini tabang ko na che ro. Ti ta chu na kibop, na kibop. Ti va na ta. Ta Tinkholhing hi, a upi nu hi, kei ni nin poi, on tin Tinkholhing ana hi. Ale ka nu phatin hi, Loni gam a ana kivui ta. A pa pon ngam nau, ti chun na kivui ta. Chen, am dan kan lang an phat ta lou jong, ong kithe thei ve na le. Tu jong hin, amani va anam na le la, masang chu kei jong, U Tongkhai dam lai chu ka ti. Hei lam jong ka vi vi en. Tua kiha lam a kiha e corona na lang ka tan kei jong. Ka ti jong ti ba lang U Tongkhai ti chun kei jong. Ka kiha bol ti ka hung. Tuni in, ama in, ana lam jong ka he poi in kei hi. Ana nang nang lang, ima lo jong thei jong. Na, ka hung la ti ye de ko in kei. Thugin in gala ka ya ta poi na. Matianga um ka hi. Tuni jingkal a chu phone hung kibol le. Ya chu chate nau chu hung kisuh ti ka ti. Na niu, o da na niu, ti ka da na nau. Kisuh diu he ka ti le ma. Tok la tham na tam ta, ni ai ta ta. Ai lo ke lo ke chu. Anu le apa le kei ka nu jong chu. Tha ka ni, o jong, tha ka ti, ka ti. Tuna hi ka hung ahi, amani hi, pa, ka chun, Tinkholhing le Teining hi kam khat a pu. La lam hi le Ngaikim hi ka singa lam ka mai lam hi ka mu hi. Ti khu nei na. Tuna hi ai pi chu, ti te hi jong le. La lam jong hi avang pa in, pasal thum in, pasal thum in, abonchauvin, sikul kai ama ama kam, lekha kihe ngen ahi ta. Sikul na ama ui matianga, masa chu matianga na siang, kei luna ta siang, ot ko le thangpa, o kola lekha kipna hung pa hi, pu hung ti hi, ti hon, anum kom kom. Pa hi, apa la bei tan, tun la lam a bei tia, tia chu kei jong, gam mo sa sa jong. Gam la le vang chu kei jong, ka kya sun lo thei lo le ta. Ko nai ti le ma tia le ti ka ti nai ta na. Kei jong sa mo ta ta hung. Tuni hi, Tinkholhing hi jong hi, a u nu kei jong hi. Kinei hen nang, tuni a ngau, hin ko bei ni ngau hen nang, hele, ta ka sa, la, ken nau, gam bang la, ai pa nen, jong chu ai se ka po ne. Ya chu kei jong tuni a, anet chu hana hele, doctor la anet chu he, jong ka ti, bol thei, thei e jong, ka bol e, anet a se jong ka ti ken dam se la, Ule nam ka te tuyen ka ko la changa, ai ko be ta ang ke ti ya te. Ta nga ka tam te ga to, nau nu tung sa nga tam te ga. Ko le no ka ne lo ko ho ka sa ya. Tang te hin tin, ule nau, te che ga ke na lo ka te ko lo te ka. Te ngai la mo, ka nau tung sa pa ule. Tan te tan te. Kei chomcha ka houlim nom in. Thusei them jong kahi pon, hijongle la. Tunia, ka benu in, eidalha tah jeh in, alung chunga, themkhat beh seilou ding kanom poi. Ka benu hi, keiho kibe hi, kum chomcha jong ahi tapon, kum 20 val lang ahitai. Hichun ka bepa in, eidalha in ahile. Hiche ni chun keiho hi kibe kihui louvin, kingailu tah le kilungset tah in hinkho kana mang uve. Ajeh chu gam khat le kho khat a ana chengsa ana kihi jeh chun. Hichun lang kahung lhun in, Ama hi 92, 93 langa hung leng lha tauvin kei hi. Chiu pia hung kahi. Nikhat hi kei jong kaloinu, amasanu, idalhahna nu hin Kulai leng in kaga ching kahile. Hiche ni chun kabenu le kabepa hin an neh sem in kabe. Kum hi an kikhen vang uva hi be, koima kamet lou hi, ikibe hon le hi ati. Hiche chun kahung kibe uvin, kingailu tah in hinkho kahin mang uvin. Hiche chu khatna hin tin, anina, U Lheilam hin kana thei a pen a hi avul apai tong kina jong hilou, thusi seini jong hilou, dimchang tah a hinkho ana manga Pathen hou ana hi. Hijeh chun kangailu mama in, tuni hin kangaito a kahile, kei jong kalung ahong le jingin, tulai in mi tampi hi akibe le, akimu phun, akilunglhai mo le kimo khen ahi. Ahivangin keiho kibe, golui kibe mong mong a kana kibe u ahi. Ahile, hiche jong hin kabepa nin dalha ni hin, ken jong kahoulim in tunia pen a hi, kabepa nin dalha ahitan, be hi umlou tabang ahitai kati le, hiche chun U Lheilam Lhasi, ngam ibola hiche nasei ham, kei kam nalai me ati. Hiche chun kei jong kasei khel hi kakihet le. Hichun, tuni hin, hiti jongle, U Lheilam te nupa toh kibe na hin, chu khomun a jong hin, mun chom a um a kijin, kin le dong, ahilou le, toh ding, tham ding, ipi jongle, sei ding, bol ding jong ahina bangin kamang thei poi. Hichun hiva Ngamkam bete hin, Thanglun ho hin, amaho se hi kithokhom uva, kei hi be meimei a um kahi bou. Hichun, hiche insunga kin le ho, Kakam bete hin, adang dang ho hin, hiche insunga kei sei ding, kei bol ding, bol ho jouse chunga jong kakipan amaho Pathen phattheiboh hen ti jong kasei lo nom e. Chule abana, tuni hin U Lheilam hi, u le nao, angailu ho jouse nahung kikhom khom uvin, kipa um lheh jengin. Hichun ama hi mi welcome them, mi hou them ahi. Tunia u le nao hung kikhom ho jouse jong chibai jong abol thei tapon. Hichun ama khel in ken kakhut jet lama chibai nan bol. Chuchu hin tin, tujan in jong, adammo lai jong, kaja ding hin kache man hin jan hin, ahile kamounu Lhingnei ahin sei in, jio chun Lelel in phone in, Lelel koma chun aha dammo a chun nin hil diu chun e, tirana sei lou lou beu a, kati in, jingkah le hung mang teng tange kati. Ahivangin kakigel le, golcha khat tabanga hinkho ana kimang ahi jeh chun, ka imu thei tah in jan in chapang ho gari in kahung kithahsah in. Hijeh chun, tunia pen a hi, ikikhen ni hon ahitai ti tabang in kei jong alungphunga mi khat cha sing lou bea, katou chu kangailutna le kalhahna ahitan ahi. Aban kit a kasei lo nom chu hoi jongle, abangin hiche vai hin program anei den jin in chong chu phat asot teng le thil akinot jin. Hitabang thi nikho a hi tu le cha atom ding lom, ahilou le, nupate abol ding lom kiti ho hi, tua hin abangin abol in kei chun kadei hin hichun naote a, thivui jou phat le ibol diu hi kati hi. Hichun thivui jou phat le, tute kou ding lom ho nakihet diu ahin, nupa ho jong kou ding lom nakihet diu ahin. In nei ten cha ka um uva, chua chu a lhagao khat i toh diu ahi ti jong kan seinom ahin, hichun tuni hin seinom tamtah kanei nai vang thusei theilou kahi, hichun phat sot ding ahi. Ka benun ei dalha tah ahi. Tunia pen a hi akipah jong kahipon, alhase jong kahipon. Hichun naote hon be nei soh kei in, ka benu um talou phat na tu chunga hi bol thei jeng lang sei thei jeng lang hoitah kiman ding, ka benu lhahna, ka kikhenna hon ahitai ti chu achaina kan sei lou in tin, ka sei khel, ka sei valam le kingaithem u tin, keima phat in chan chu tante. Insei pa bang chu thusei thei kiti. Nei ni jala kisei. Eiho jong theng talou, eiho jong chong chu, tu ka kisei le, aban, atu ka kisei ti kisei ti. Ka chang ka ho ka la ka ni ya na. Tun ka chu, ka ni Tongkhai, ka golpa Tongkhai, thi ni khu be be. Ka golpa Tongkhai chu lam ni lam. Pho ding ko chu, lam ta lam lu le, be de, ka chi le be sa. Tun ka chu kithei lou be, an ka ne le. Khai ka chang ka la le, ka pi le la be. Ka lungsa jo chu. La chi kun be chu ni kisa ta. Phung la phia nga ni kisa ya ka yen ti ka Jesu. Ti yan ka chi. Ai tong chu ke hong. Ka golpa Tongkhai ni lam ti. Ka sum ni lu. Ka lungsetna. Ka ngailutna um. Ama hi akum hi phatah tah kisutu chele kisa ka dong ngai le to ka. Kei ama chu la mi chapang thi pha la mi la lai. Chule ka golpa Tongkhai hi ka ngailut dan la le. Phung cha oya na pangin. Ko langa thingkai ka. Asu asa kibol thei lou. Akum boi te, akum kum he sopi. Ayo na na mai. Na po, na po. Ram ke yo hong. Ni ba ni su de ke. To da. Iti go cha ka chi, chi ne yo na chi. Na mo mo. To ai. Ke yo a, long su ka le la ka sa pa mo. Lunglim behseh ni le, pa tu ta tu to kha chu kan ko ro hon. Ka lungsa. Nang nang le kum thum kum li um ding nei lai. Pha ni nai sa lai. Ka golpa Tongkhai ya, ipi e te na ti le. Na tu te na cha te ni, khen ko lu hen ni ngai tu ta, tu ta tu hi le ko ro hon. Ke ma, te ho ya la cha. Ka mo si si ko ka lungdam nai ta chu. Inei tu lou, kitu ri chu nei, kum ni ama kila nei. Asa ro le ti di chu, chapang khen ku na le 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 ka le ka. Ti hin, lu ku, lu ka le tu mo si si tu. Tuni tu hi, chu tha ka si na ba ba. Ti ke, phalou be, phalou be, ting la nan be, to ha yo, le la me. Ye lam ti ke phalou, me ke nei tu lu ta. Thi u kithang lou, lungkham mama mai. Kong kan kan mai, ka che lou chu, chu te chu, mi mo jing kai sa. Pen ta ka che te te, ka sa ka ka ni, ka ngai ye. Chu tu hin, ama to ai, je u te ta po vin. Lungdam sa ya le, in mai mu phom le, pa cham cha mu phom le, lung mu nam ma mai. Ti chun, ka golpa Tongkhai le, thei ni. Baya, lungset na ma, ngailut na ma, ma, ma. Ma tiang a jong, ka boi le, ama Tongkhai chin pe le kile, a si le ke, a boi le ke. E cha le pa cha ka pi. Thei lam yang, chu si si la ngai, kana, boi ke ho tu pem le, la sa ko me me wai. Amani chu tulai ta, chapang ho hi la ha phai um lou lai. Tulai ta amani kilap mang la chu, le lam ka la, ka lung lo se pu lang ka pu lang ka lung lo sa. Lo le, mi Pathen thilpeh, ei bol le. Pathen in ama hung ding, ama hung ding, ta mi te ba bol tu che. Ti chun, kei jong, ka hung a chan che ka cha, sei thei jong ka sei hi, ka ha le. Ka lungmon nai. Hung hi be le ka lung a chen chen. Tuna hi, hei lam hi. I lungmon kit talou ding. Leiset noiya ka tahsa ka hung a ka ha. Alung cha te ka hung, ka lung a mu na mu ngai. Ka golpa la ti. Ka golpa la chu. Lo, amani thakhat tu na, a kum hoi lo. In ko la lo. Thakhat pi pi. A thi gol din ka ya, a ne gol din ka ya, thakhat pi pi. Ka lung le sa na, in me sa la na ta. Ka mang ta thu na si wa ta. Ta nan si la kin phulu phulu wa ta. Kigong thei lou va ka chu ni si su. Ka hung ti chu ahi tan. Adang sei ding ham poi. Thil dang dang sei ding tum nan tin lou le. Lunggel thei lou, thusei thei lou ti, mipi ding jong tu chim ni tin. Abana, sei ding ho, lou, su pha chu non ti, ti sa le. Ti sa le. Houlim nom adang um talou le, phat jong lhing ma ding ahitan, la lamkai hon la khat ngol uvin lang, la khat sakhom ti hi, jou teng le, phat khat na nei ti hi. Iyam ta ti ka, ahung lhung na kha um a, koima min chung talou va, ka houlim lou le ti, pon ti, phat nei pen ti um a le, houlim na, houlim alou thei lou um a le, kihetto dingin kahin tem uve ahi. Lhagao mangsa cross punga lhutsou hite. Hichu iding uva van lallukhuh hiding. Chungsana khopi nomtah a chun. Thina lui gal a khopi hoitah a um e. Aloupi jeh koiman sei jou lou. Chua nilhum ngailou, thingna jong pul ngailou. Chungsana khopi nomtah a chun. Chunglam a leng chu eihuhhingpa le Pakai. Bangin a-emsel jing ui. Chungsana khopi nomtah a chun. Amun le T. Lhazelam Haokip in, Part 3. Anikho, tarik 9 April Tuesday, apart 11 AM, Kin Thempu Pastor Seginmang, CFC Pastor, program, phat homto ding, Pa Jamlal Finance Secretary, CFC, keima kahitan, phat tanna, taona in manpi ding uvin Pa Tongmang, Vice Chairman, CFC in tin, jou teng le, pute phat hung hi ding ahin, Pu Thangkhohou, ama phat hin tin, jou teng le houlimna phat dang dang hung hin tin, houlimna a DHA, District Headquarter Authority, chule hung hin tin, abana houbung te phat hung hin tin, houbung te chu Women Department in hin pan hin tin, Mission Board hin tin, Executive achaina hung hi ding ahi. Jou teng le insung mite phat hin tin, insung mite kin akichai le, houbung la number 15, Ka Pathen nangma kom kahung nai e ti hi, tuna ila ro nu, i um nu, i lhai lam la dei dan ahi. I sa kom ding u, i muna kona lhadoh le, thivuina kin chu, Kin Thempu, Minister pa, Pastor pan ahin la ding hin tin, hichu tu suna, i nu, i ngailut tau, i nu, i piu, lhai lam lhahna, kin gun program chu ahi. I phat ho jouse, i tup ta, i chai thei ni ring le panpi thumna. Pa Tongmang, Vice Chairman CFC, taona ding i kou ding ahi. Ngailutna dimset a eingailu ka Pau Pathen. Jan nilhah pung 7 makhai in, hiche insunga minu, mipi, ka nu u, ka pi uvin, eina dalha uvin. Alungdamsa jan khovah kei in ka toupi uvin. Tunia hi ama lungdamsa lhahdohna kin gon ho pan thei dinga phat pha neipeh uva, boina ho toh neichom khen jal uvin ka kipah uvin, namin loupi ka thangvah uvin ahi. Tunia program kigongsa ho jouse, abul a kapat uva achai chan gei le lhan man chan gei a ka program u hi, ka nu u, ka pi u, ngailutna jal a hung kikhom ho jouse in, hiche program hi kitup tah a ka manlhah uva ka chelhahpi theina ding uvin, ka phat sung uva boina lhun be thei ho le hahsatna jat chom chom in eilhun be lou uva, kitup tah a alungdamsa hi lhanmun ka vui lim kahse uvin, ka program u ka phat ho jouse hi nang lungsetna khut thenga kahin lhangdoh uvin, hilai a hung kimangcha ding ho jouse le na lhachapu jong nangin hin mangcha dingin, ka phat jouse hi na lungsetna khut thenga hin pedoh in, eihuhhingpu ka Pakai Jesu mina nahenga kahung tao ahi. Amen. Pute phat hin tin, Pu Thangkhohou, ama phat nei dingin i kou tauvin ahi. Thi nikho hijongle Pathen in eilungset jal uvin, boina imacha umlou helin, program te ho phatecha a kitol thei dingin amin. Keima jong lhinglel le lhasam tah jongleng tuni nikho a chulai a ka ninu lungdamsa chunga chingthei le houlim thei dinga kahung um jeh in hitobang phat pha eipeh uva, i Pau Pathen min thangvahna kahin pe ahi. Kei hi ihe jong ijat ham khat um diu ahin, ihelou jong atamjo himai thei intin, kamin chu ahile Thangkhohou ahin, kapa hi ahile Oipu Dothang tia IC a kana chen u ahin, tua hi chilang lam kalang kahung lhung uvin, themcha, tunia hiche laiya alung um kaninu hi tuni ama kivuina ding ahin, ken jong chapang akihi jeh in ima kana hethem poi, hijongle kapa te ho deh deh in kapa Jamlet, ama hin thil jouse ahin hethem in, jan hi a pat in thu ahin hetsah uvin, hitobang hitobang thu aume, ahin ti phat in, kihoutohna kahin nei uvin, kigonna kahin nei jin, kisei thei hih henlang, kibol thei hih jongle, ichunga lha chu bol ding, sei ding ahi tia chu kahung dindoh ahin, tuni kaniu chunga hin sakeng kahin khai ahi ti hi, mipi te ho angsunga kahin phondoh hin tin, ipu ipa te ho chun, thi ni man nia sakeng akikhai lou ahile, mi tamtah lunghop keina ho jong nanei jin, tuni in kaninu chunga sakeng kahin khai tan, imacha lunghop keina nanei talou diu ahi ti jong chu kahin seidoh nom hin tin, themcha kaninu hi, kahung kikhai dan u hi themcha kahin sei nom in, kani Lheilam hi program a jong aum tan, asopi te ho, chulai hin amin abonchan amin ahung chong tan. Chule ama hile, kani Phatincha hi, kani Phatincha te lah a hi numei ani channa ahin, kani Phatin hi, kani Lheilam hi, kani Nemlhei min pu ahin, kani Nemlhei hi, kapu Onlhun sopi ahi. Kapu Onlhun hi ahile, keipa hi Doujathang ahin, kapu hi Holkhothang ahin. Kapa hin, kapu Holkhothang hi sopi ni ahin. Khat chu kapu Holkhomang ahin. Amani hi kapu, Pu Jamdoucha te ahi lhonin, numei, kani Nengvah jong, numei khat le pasal ni ana hiuvin ahi. Chule, kapu Lenu hi, kapu Onlhun ahin. Tunia, kani Lheilam anu, kani Phatin hi, kapu Onlhun chanu ahi. Kapu Onlhun chate hi ahile, kapu Holngam ahin, kapu Holkhotong ahin, kapu Lerkhojang ahin, chule kani Veilam ahin, kani Phatin ahin, kani Phalhing ahin, kani Phakhol ahiuvin. Amaho seh lah a chu kani Phatin cha chu, kani Lheilam tuna chulai a lumnu hi ahi ti chu kahin seidoh hin tin, tuni nikho a keiho hile, Makot sungkon kahiuvin, Makot sungkon lah a chu, Kollam te kahiuvin, tuna chulai a kaninu hi keiho sungkon ahi ti chu, chomcha kahin seidoh hin tin, sakeng kahin khaina chung a hin, ama hi pon khat jong kahin khu nom lhonin, kaloinu hung hen lang, kaninu hi tunia hi ama kalhahnau, kalhahna hon hitan tin, insung min kalhahnau hitan tin, pon khat hin khu hon inting. Chule chu kalval in tunin keiho insunga konin, kapa neo, Lhunkhopao ahin, kapa Doujalal ahin, chule kanu Bubul, kapa Dousei jinu, amaho seh jong kahung uvin, amaho jong, asung soh kei uve ti chu, themcha kahin phondoh hinte, keima phat achaina jong hung hitante, kakipah e. Program aban ana chalou kei hi. Nu Lheizalam hinkho thusim hi program atamjon imu jiuva chu avel vel a hin sim talouva. Chu isim lhu kei diu tan tin. Houlimna phat, District Headquarters Authority ho hin tin, amaho phat ipi tauvin ahi. Thi ni hijongle, op thei dinga gamlhat le naiya hung jouse authority minin chibai kahin bol uve. Tuni thinu Nu Lalam le Pa Tongkhai hi, mi pomtho tah, kukal tah ana hi lhonin, khosung veng sunga mi toh kiphun lhon, akinah lhon lam jong kihekha pon. Tuni hin, loipa na dalhah nung kum 3 ti vel hi ding ta. KSA hon, ahel lang ho he thi le kum 3 sung in a kijui a tiu hi, i gel gel le ta jong hin tin. Ama jong kum 3 na lang hin, eina dalha tauvin. Akidan hon dan hi, hilai hi quarter hi amani ahin, achate khat cha ta cheng khom lou. Ahivang atute chu dim jing, atute kingahna mun ahi. Achate jong ngailu uvin tin, adehset in tuni hin, pinu in eidalha u hi tute thom ho deh uvin tin, tute jong alou thei lou a, kikhen ni Pathen thilsem hung hung ahi jeh in, Pathen a na kilhamon diu hi mai jing tin, aban le eiho District Headquarter sunga thigal dan hi themkhat kan seinom in, mi thi ni le nu ten anchang choi ding, pa ten dangka 100 choi ding i tiu hi, alou thei lou a i bol u ahin, ahaosa thi hen lang, avaicha thi hong le kigalna hi kibang ding tiu chu ahi nan. Hijongle 100 hi pi teitei ding, 100 chunglam jong pi thei ahi. 200, 300, 500 pi nom jong pi thei ahi. Ti chu kan seinom be kit in. Chule veng sung kivaipoh dungjui jin authority hin kumbul kihouna hin veng sunga mithi ama hile dammo veise le kidal jou pon, pon khat cheh khu ding ti hi ka chepi u ahin, tunin jong inu hi authority in khosunga nu mantam khat in eidalha u, ngailutna jal a, ngailut vetsahna, pon khat kan khu diu hin tin, hiche chu keiho phat chaina hung hi ding ahitai. Houbung te phat hung in tin, houbung te lah hin Women Department hon hin pan in tin, abana Missionary Board in anung hin jui in tin, Executive in ahin chai ding ahi. Amasapen in thini lunghem ni hijongle, henu lhailam ngailu a hung kalsong ho jouse, District Headquarter, CFC houbung nute jouse min in nabonchauvin salam kahin bol soh kei e. Dani khu hijongle, kipa um e ti mai utin, gol le dai ju pon, nikho phatah Pathen in eipeuvin. Tuni hi kei dinglou ding kahi, chairperson nu Kikim hi insunga dinga tucha ahi jeh in, nangin hin la in heu in tin keima kahung ding hin tin member khat hina a. Tuni eidalha nu, nu lhailam hi nute jousen ka it soh kei u. Nute jouse dinga betton umtah minu lolhing le Pathen, mi pengthah dihtah, Pathen a kingai jing le mi kingai nem tah ahin, 1998 na pat a quarter hung lhung u ahin, kum 20 val hung kikiloi khom, Pathen thu a pa Tongkhai dam lai ahin, betton umtah ahi lhon in. Pathen vahchoi la sa a thanom in, Pathen vahchoi la jong asa jin. Janlhah a thi kajah chun kalungthim a ahinkho man ho ahung kilang in. Houin a nute lah a kimanchah ho, atao ho, Pathen vahchoi la sa ho hi, aban ban in kagel doh in. Lhagao lam hinkho a chun igel le, kipapi umdan, lungmon umdan, amavang tahsa lam a chu it umtah, damna lai henlang, chomkhat beh insunga nute lah a pandan nalai le ti chu kideisah in ahinlah, Pathen thilgon hin tin, ama hin nute, tu le chate angailun, ateh ahat lou gei a pon akhona, pon khona thim in tu le chate ana vetkol ahin. Avangpha in, atupa lenpen le Lal Khaiminlal in service phatah in kimu in, Khaiminlal ji jong amu man in, ama hi kipapi aumin, kanu hi nute ho lah a dinga it umtah tua jong, ahan ho nute ho hi, houin a hung kai thei nalai uvam, hung kai thei hih uvam ti khu agu a kathim vet ji ahin. Inu hi Ningkum ipi lha ham khat na chun ahung thei tapon, amal akisuhboh jeh in. Hichun nute in kaga veuvin, taona kaga manpi un, lei kham kham in kaga veuvin. Hiche chu kakimuto nau ahin, tuchung adammo hin akivil man tapon phamo kasah lheh jengin. Lhagao lam hinkho a lungmonpi umtah, kipapi umtah. Tuni nikho hin, kaka sanga inu beini ahi. Khutbeh a lama Pathen vahchoi dinga lomtah nikho ahi. Ajeh chu, nute lah a jong ama hi, kipaman award peh thei in kagelin. Leiset a ama achan ding kipaman award sangin tuni hin chunglam a Pakai anga kipaman asan ding taminte ti hi kageldoh na hile kipapi um kasa in, ama jalin Pathen ithangvah un ahi. Tunin adalhah nu chate ho, tute ho, insung mi ho, apiu angailut nau kamu uvin, nuten angailu uvin, api ajan nau, apu ajan nau ho hi Pathen phattheiboh hijeh a hi chate, tute ho chang hi tia hi kaseidoh nomin, api apu angailut uva, api asasah nau, ajan nau hi Pathen malsomna tamtah in dong jou hen ti chu kaseidoh nom hin tin, nun jong, nute ho minin thina aum tengle, lusun aum tengle, dangka 5000 a thigalna, insung mite lhithihna inei diu ahi ti kilolna dungjuiyin tuni nikho hin CFC nute in hiche hi insung mite ala thei khat hung uvin lang hiche sum hi nute minin hin pedoh ing kate, chuchu kihou phat hitante. Phat masapen in hinkho neipa, hinkho jouse chunga thaneipa i Pau Pathen thangvahna sangpen ipeuvin ahi. Anina, kanu lam ngailutna jal a hung kalsong, ahilou le insung mite ho ngailutna jal a hung kalsong u le nao nabonchauvin isonbot thakhel in, chujongle kajana ngai, kajana lentah salam kahin bol uve. Mi thi kalse kichai hitan. Asei sei a, tiang hi khachom kan sa ji pon. Mithi hile houlimna ahin. Ahinla kagel kit tunia imacha seilou ding ham tin kagel in ahinle, mi athi nge kichai ni hita a. Hichea tun tabang thangphat beh seilou ta kisei ding ham ti jong kagel kit jin. Ngai ti jongle, inu hi tamtah in sei pong katin, minu lolhing ahi, nahi. Point sagi tabang kasei nom in. Point tamtah um e, jongle sagi tabang hi neocha sei kate. Number 1 ahin, minu Pathen hi, mi pengthah Pathen a hinna nei minu ahi. Hiche lolhinna number 1 ahi. Anina a, ajo chan a, aji in kithopi. Ajipa jong avangphat khat chu minu lolhing khat, ajipa service bolna hin. Chujongle ajipa jong hi Pathen ngailut tah khat mi ana kitoh kha in. Chujongle ajipa hi Pathen thu a lunglut tah, ton tah, gun tah tong mi ana hi chun ama hin ana kithopi in, camp hong sponsor na bol hon, phatah pan la houbung lamkai na pang hon. Hitobang hi minu hi, aji phatah kithopi thei minu chu, minu lolhing anina hin kalan ahi. Athumna hin, achate ho, tute ho, chuteng le lhagao mangthai te ho, ahilou le Pathen natoh ding, lhagao mangthai gelkhohna jal a, insung maicham sem jing, houin kai jing, missionary a sum hatah pe jing, ahi dia, nikho dang dang a jong houin a, jingkah seh a ajo chan a taona manga hung kalsong jing mi, minu ahi. Jingkah seh a dam pou le, jingkah seh a hi taona manga hung jing, apau dam lai, apau toh kilhon jin, atua a chang a ta chi kah le, hita hi tupa le lal toh hin phatah kithoa houin a, hung kah hita hung jing. Minu lolhing, atu chate toh Pathen thu a khoukhah mi, insung maicham sem minu ahi nai. Alolhinna thum chan nan kagel in. Minu lolhing ahi nahi. Alina hin, aloipa jong hi missionary board a hin member kana hiuvin. Ama hi treasurer kana mang uvin, mipa, mi gitah, mi gitah kiti ho hi koiman, houbung jouse a min amangchan ahi. Ahi kati chu thil dang dang hilou in treasurer ahi. Treasurer a kimang kiti chu mi bou bou kimang lou ahi. Hichun treasurer in phatah in pan ana la in, hichea hin keiho ama koma kache nau hin, keiho hi eitilkhou jeh u nu hin. Apao natoh jal hin tin, ti ho iti kho diu hin jo le, hiti na ti, hiti tin bol uvin, ti ho iti kho uvin, ti ho kilo ho natong ho, Pathen natong ho, pastor ho na koi koi jong le, ama koma che u si, phatah na man, an tilkhou jing. Minu khat chu ana hin ahi. Anga na hin. Anga na hin. Angailut tah a, avui dinga kipui ajipa. Vuipa ten, pasal athi masat jongle, mi hampha hi, Jesu, ajinu hi, avui dinga kipui, phatah a vui hi mi hampha hi ti. Chujongle, numei thi a jongle, angai tah a, avui akounu aji akivui hi hampha hi tin asei ji bang chun. Tuni hin, mipa hi lhangpi a hin, eimi society a hin kiti jongle, eimi society kihilou, vannoi society a hin. Mipa thi masat ahile, minu hin insung a ngailutna vetkol in, insung hi phatah in, hi minu ho hi lolhing tan tan la ni. Ahile minu thi masat ahile, insung a mipa hi lhangpi in achavei nom in ahi. Achavei kiti le, achavei chu hi pon tin, achanga phat theilou a ji nei kit ahile, atu achate toh kitomo phat le insung a boi nom in ahi. Hiti bang chu ama hin, angai tah ajipa, achutpa phatah a, kum lhingset a hoitah, phatah a vui a, atu achate, phatah a lhamon a hinkho mang minu hi Jesun vang hi minu lolhing ahi na, jong chun sei nom in. Abana, anga na hin, ama hi dammo jong phalou changa kithi thei hin, tu chang sunga lungawi lou mai thei. Kajan jou poi, kajan man poi ta lungawi lou mai thei. Ahilou le, ama jong lungawi lou mai thei, jongle ama hi kum lhingset in, atu achaten, adammo veisetna hospital jong inang, lungna chimset na jan uvin. Ama jong lungna chim inte tin kagel in, hiche hi, mipi nu hina, hi, phatah lungna chim tah, atu achate ho, insung mite hon ajanna hi, lungna chim inte, Jesu mi lolhing ahi tin kagel in ahi. Asagina hin, kum 80, kum 70 kiti Bible kip ahin. Hiche masanga thi hoi puipan min adon thi. Ahilou le, min ha silna ham, bang khat hin adon thi tin asei in, akum hing lou ati. Mi gilou hoi adon thi, mi pha hoi hing so ati asei in ahi. Tulai chu che pon tin hijongle, lhangpi a chu. Ama hi Bible kip na kho khela, kum 83 hing. Hita hi, lo, kum lhingset a hin, minu khat na hin, ya hin. Tunin ama chunga hin, eihon. Langkhat a hin minu lolhing hina chunga hin, pute ni jong kithangvah umin, pute u si ni jong chunga jong, hitabang, amo hin a, kipapi um tah le, chanu, anaonu chunga hi, lungmong mite ti, he lo, isei nom u hin tin. Chuteng le tun, tute chate ho jousen, napiu le napu uvin natoh ban, mission natoh hi, khosa tah pan nala jing in hon in, amani, lungsunna hi, pan hatah nan la uva, mission na phatah, hoitah in hon natoh dingin Pakai minin, mission board thakhel in kahin tem uvin ahi. Mission board ten, hitabang mi, houbung sunga thi ama um ahile, kithopina ding dangka 5000 ahin kigong in, hichu Pakai minin, insung mi ala thei khat in, ning la piu le chu kihou phat sen ahi tante. Hinkho hi ei khora um ahipoi, Pathen khora um ahi. Tunin Pi Lheilam hi houbung mipi, ikilou u le nao tampin kingai lheh jongle, ama dinga Pathen in atippi nikho hung hung tan tin, hitobang minu loite hon asei tan, mi kitah, mi dih, athoa sei tho louva natong minu khat ahina, tunin houbung mi thakhel in kahin phongdoh ahi. Ama hi mi gunchu tah ahin ho. Chule athi khon chu athi ni dinga jong hin la kilhen ahin. La ngailu mi tah ahina jong hi kihe in. Tuni aman ala dei lhen hung kitangdoh chu, athi ding hi aman lunglom sela Pathen koma lhun ding ama kipilha ahin akimu in, ka Pathen nangma kom kahung nai e, lunggenthei lungdonna toh jing jongleng, ti hiche la hi tuni a isah ding u hi, aman ahin lai sunga vangam ngaina la jing jong hi ana nei hi. Hitabang minu khat ahina hi, tunin houbung mipite ho dingin lainat um tah, khomsa um tah. Chule, a testimony kipeh tah mi hin. Tukum a ding hin, CFC ding hin, ama minu, ahung thi le chapang mi ni ana thin. Abana hi, inu ahin, hitia ga ngaito ding chun, athi ding phat lom tah ngai tai. It le jong la nu, ama hi, langkhat a, mi vangpha hin. Akiphat lam dan dan chu adammo a, houbung mi ho akiche jongle, ipi danga hichan geiya kei nahung boipi ham tina lai. Tu jani khat in lang chun hospital a umna chun kache uvin ahile, ama jong chubanga dammo thil ngam tia kache nau hin, kiphat lamna thu aseiyin, kipa thu aseiyin, i welcome u chu kavet le, thil dei vanga chu houbung mi ima kihi jongle, deacon board a kiche chun Pathen chate hung dan a, Pathen ahung vil dan a kimun. Ama hung vahsan nau kipa thu aseiyin. Hiche chun ken jong hin kalungthim in, ama hin idalhah diu ahi ti chu akipa dan kamun. Hichun ken jong hitia chun ahung dam ding thu sangin Christian te ho dinga thina hi imanot dan u le, ithi nung keng u, leiset kipana joh hi, tonsot joh hi kahoulimpi na hile, chomcha khat ahivang chun, aman akipa mama jengin, thi lungmon umtah minu khat inei jeh uvin tuni hin, Pathen ithangvah uvin ahi. Hitabanga thi lungmon thei a thi thei ding, houbung member khat hina hin mi khat, achung thu jong chu kiseise nom lou, ahivanga ilungthim a isei vanga lhing jou lou khat amin. Amaho hi ahile, achung thu hi bangchan kisei jou lou, aphetna bangchan kisei jou lou nalai hi. Tunin thusei thei um le, ama kona hi revival hung ding. Adih chan chun, kei chairman kahin thusei kathem lou jeh ahi. Ama kona Christian te dinga revival tuni kho hi, ikah ni nikho ding hon, kipa ni nikho ding hi. Pathen a kingamsah mi kiti chu, achondan ahin dan a kimu hi. Seithem le tohthem le pe jeh hilouvin, ihinna kona Pathen kihou jeh chun, ahinna kona Pathen hou, houbung in kanei khah uve, mi vangpha tah kahi uve ne. Tua jong athi nunga hi, ama toh kinai a, atu achate ho, leiset a hin lang tahsa jongle, atu achate ho dinga vetchui thei tamtah umin. Leiset hinkho jong vel achate ahin sem a, ahin sem jou keiya, atute ahin sem a, atute dinga thil hin khong kit nalai, education ngailut dan chu, hitia thil khon a chu atute ho lekha ahin simsah a, civil service, MCS, in musah piu, mi lut mi he, nu lolhing tah hi nei tunin, atha tha in seinom in ahi. Tuni hin, adeh din, Khaiminlal hi, tu masang kah chun amanin jong, marriage ahin bol lhon hin, chomkhat avah le ta ti hi dan hi, Guwahati langa chen. Ahile hiche kah hi ama hi akeng hung kisu, hung bai a hostel a um. Ken alungthim jong themkhat kavet hin. Nulam, namounu le natupa, mun chom a chen ti langa hi themcha khat kasei le bo. Ama tua sum jong amani nin thon ma jouse in bat a, ati te phat sei dan chu. Adi le sa no hai dan chu kimu ni. Nupi kimkhat te se chinglou, te se kipa lou le. Hibanga kidammo a, katupa le, katunu jong tun mula a min ati ding hin. Ahung lou vang in sa, lou kijano sa jouse in thon ahi. Ti na keiho jo, keiho jo chu, na sa na man. Kipa thu seina hile. Hiti tobang minu, midih, mipha. Chule, minu tampa in ichate jong kisemdoh jou lou hi. Achate jouse nunga atun semdoh kiti hi society a mi ha hi. Tulai tah jong kei jong hin katupa, sukul a kapui lele jui le, ala kati jui le, kati mai. Kati nailou vang a chu. Ahin aman, thil tu a thi ni kum kum sa jong thil khon nalai chu tute dinga. Hia chu tute jong hin, apao don talou, api jong a hung ki jui. Api in be ui. Hi chu thil kidang khat minu, tunin thi jongle, ama ivet jui thei ta. Tahsa le lhagao a dinga, kisonpi um ta minu khat in, idalhah jeh uvin, houbung mipi ho jong akingailun, mi hinkho la kitotang thei pon, hijongle, tuni hin houbung bol thei pen, pon khat hin khu ving katin, dangka, 6000, vailhahna, houbung mite kanpe diu hin, hiche sum hi, in neiten lam tin jou jou le, houbung mi thakhel a pon kikhu ding hijongle, deacon board sisin khu ving katin. Hiche chu houbung in, nalung chunga katoh thei pen u, ngailutna achaina. Tuni nikho achaina kathilbol pen u chu chu tante tun, in neitea konin, jong lahpeh u tante. KL pon, pon hin choi in tin, ECCC langa hung min lang, inu chunga achaina pon pon anei u te. Maban, NNO KTV, tuhin insung mite pha, intin, insung mite koi chu um pon, amahon adei dungjuiya phat ahin kilah diu intin, insung mite phat pe tauvin ahi. Tuna kanu ngai uva, hung kalson jouse nachung uva, nabonchauvin kipa thu kahin phong in ahi. Tuna hi mi lang chu sei thei kai pon, chule ding ka ding kha pon, ahivangin kanu kangailut jal a chu, tuna hi hung dingdoh kahi, achaina jong ahitan. Hichun kanun thilpha ibol ho hi kagel lai le, hahsa kasa behseh. Hichun kanun imun jong chohpeh in, tuni chan gei Pathen alhagin. Chule anaopa jong imun achohpeh in, keiho imacha kahilou vangin, kanu kapa hin eikhohsahna le eingailutna hi akidang behseh ahi. Chule, hiche bana kahin seinom chu ahile, khosunga, district headquarter sunga authority ho lang, houbung lamkai lang ho jongle, mi bon lau le, mi jen ho hi, akipah behseh in, nachung uva Pathen apoh intin, chule maban la jong, nangho jong, natoh jouse uva, imacha ding tauvin tin, kahin phongdoh intin, kahin seinom kit chu ahile, hiche Thasangte nupa jong hi, kahin sei jop ding ahi, alah dan in mi thip diu hin tin, ama jong hi agel khoh lai pon, angailu mama lhonin, sum jong ahin thot lhonin, ahinla, hitoh kilhon chun, keini imacha vang kabol doh pon, apa teho hi khatcha, mi thei jong kaum pouvin, thusei thei jong kaum pouvin, kipa thusei jong kahe pouvin. Hijeh chun, katute, kachate, Lelal ahin, Lelal te nupa hin, aman jal a hi, kajum ong jouse, aman eihuhpeh a, chule, aban a, Lamlhing ahin, Kakap ahin, amaho ahapan lou ahile, keini hi, ipi ham mipi vetda chu mi ase ding momo kahi lhonin. Hijongle, amani hon, ikhohsah uvin, ingailu uve ti chu, tuni phatna, keima, seithei lou tah jongle, tuna kanu lung chunga kahin seina chan chu hintin, kasei khel um ahile, Pathen in mipi neingailu tan, kakipah e, chan chu tante. Insunga vangsetna tile kanu le kapa thi ahin, kapa thi chung hin houlim bol ding kati le kahithei, kalung mang jeng. Kalungthim lang chun le kakon na mama. Keiho insung hi, Pathen kisei hen lang le, lungsetna mama te khat kahiuvin. Kapa le kanu jong hi, akichen hon, ahinkho man hon ho hi, kaneo a pat a kagel a le, film in kibol doh thei hen lang, kive hen lang le, lungsetna mama te hi. Chule kanu te ho hi, nu li lang kanei in, Burma jong aum in, sahlang, Bungmol lang, Paite veng lang a jong kanu khat ana kihin in. Kanu jong hi lui lang a hin, lai in mun hi, tui som jang tabang a kana nei u ahi. Ta chu sai sai a kimutona, hettona ahi kana nei u ahi. Tu hin amani abul songpi teni ham lou phat ni, i kiti da ham. Achan, apian anote a op bang a hi ta hi. Jil le a i cho khum va kiho hi sa li nu ya hi va le le kai ni. Ta api anote a dalha bang a hi kiho jong hi su ni ring thil va. Ki um ta bang a tan. Ai pi jong le cho hi Pathen program hin, eima gon, eima deisah thil in imacha chi pon. Tu hin kapa in athi kona, kei thi jong lang, kum ni kum thum jou le nang hung te re, yes, amani hi ana kingailu mong mong e hon. Mol le lhang a min ka chei khan jong le ta chu kitha suh tu a. Ana kicheng te te hon ngailu mong mong e hon e ti hi. Ka hi, hi chun ni kanu le kapa hi. Ngailu mong mong. Kei in cha kai lou ha. Ka chate, tute, kai lut da. Sana dangka cho yo pol. Ai la Pathen, Pathen jong a han hon na man. Insung maicham lamkai jong amani hon. Kei jong mi phalou tah, mi chonse tah jong, kanu le kapan, kei ta mi jet na ta hi. Insunga maicham sem thei a kium pan pan bep bep hi. Khuang kihet pan pan bep in dalha hon kit le. Kei ding hin aha di se nen, a di in. Thakhat na kicheng khom tabang hi. Jingkah nilhah a, tui donna, an nehna, jakai a, kingapna a kanei ahi, kei ding hi, pum phatna hi. Ya hi, hi, kidam hi. Dan ha ka kigel gel ding, ang dam ma ta na hi, doctor lang kitha ta lou te, ka lunghang e. Tuta a kidammo kati le, ka lunghang e. Kan to gen, ka vian, ka vian, ti la, pia pung kati. Ka thi le thin. Ka lung na be sa kati. Cha chu. Ale, nikhat ni jan hi, last ni, ka kimuto ni han na chun. Ka ga thi le, doctor mai a, dharna to ka bang jing uvin, lut le kilut thei lou, mu le kimuto thei lou, hahsa tah tah se ti um e. Ahinla, chomcha khat ka kimuto thei uvin, ka val lut le. Ita hung kitha lou nahi. Kei ka hung a na dam tom ding ahi, ti ti dam. Pathen na taona hi man pi ji ji uvin. Pathen a hoi tah taona man pi uvin lang. Kei jong ka thi ding le thi tang kate, ti ho bou le sin. Hiti chun ka hung doh le Salvation Army ho, Mizo te group khat. Ahung valut uvin amaho chun ICU a nam ho jouse chu abon a taona amangin. Aman pi in Pathen thu tilkhouna ima seiyuvin, hiche program chu kan jam uvin. In langa kahung kinungle ta. Hiti chu dan hi kei le keini nucha kilhahna last chu hiche chu hiti dan ahi ta. Tua hi, ama jong, lhagao lama sei ding hin kanu hi sohcha nante tin kagel e. Hijeh chun Pathen na, Pathen abon in ama hin, Pathen jong ahe in, chule, Maokot lhang lang, khuti kachenna lui lang u, Ukhrul district, tun Kamjong district akiti ta. Khulang lhanga khu Pathen thu a, jakai a, lamkai. Thusei minthang tahtah puilut jong hi amani nupa hi ahi ahi. Matiang a jong, Vaipu Khupchinthang ho, Vaipu Henjangam ho, Pastor, Pathen phalanga lhagao mi tahtah ana kai lut lhon in, kholang lhanga dinga ko amani hi meivah khat na ana pang lhon ahi. Gal le tol hi alanga kisuhto le tahi, keiho jong hi kanit ding bang uva hi mi doh jou lou kai tauvin. Gal le tol, amun amun a hung kidou le, Naga gal hung kidou le, in kel kichoi le va langa hung kijam ta. Kilanga sopi le sopi hung kigal kit u le, hung kile jam kit le, tahi, hinkho jong hi jamna a matha a hinkho kimang hin. Ta chulai a hi lungmong a kicheng ta dam kit le, ta Meitei ten hi bang sa in bol kit le. Gal le tol a hinkho kiman toh ahile, insung history ho igel kit le, avangpha hi kati e thi hi. Ivangpha tah hi kati hi. Ajeh chu mi tamtah khoh louva lum a tuni chan geiya alung mu ding jong um talou. Ngaicha kei jongle alung mu talouva hinkho mang tampi um laiya. Keiho in kanu u lungmong sela in lum a, hoitah a houbung mipi le khosung mipi toh lungmong sela ka um thei u hi kagel a le, Pathen lungsetna jong kachan nau ahin, Pathen phattheiboh kachan nau jong ahin, kakipah ahi. Chuti hin tin, chule houbung mite, khosung mite, sah le lhanga kapute ho ahin, kapite, kasopi, kasanggamte ho. Keiho hi imacha kahi pouvin, khenkho nunkho langa jong hi alha lhasam kahi ve. Ajeh chu kapa didi hi Tangkhul hon hita chu amaho gam a school na kaisah uva kiphah geiya, Thangnangpo sila ta chu lekha na sim a Tangkhul gam a hung khanglen ahi hin. Khenkho nunkho pa hi ama hi mangjal ahi kha chu. Kanu hin halkha khat, kapute ho hi khenkho mi ahiuvin. Ama hin halkha khat in hil jiuvin ahile cha hi, tulanga hi themkhat kan thei pen pen u ahi. Hijeh chun keiho jong hi thusei langa hung kidoi lou, khenkho nunkho bol langa jong kidoi lou kahi. Hijongle chuchu houbung mi, khosung mi hon mi hetthempi diuva kan sei ahin. Didi in tuchung kanu iboipi nau hin, doctor lah hoilai muna houbung mipite ho ahin, sah le lhanga pute ho, pite ho, sopi u le nao, ingaisah dan ho le ikhohsah dan ho hi kagel a le, keiho sang sang in jong eingailu, angailu atam e, mi vangpha ahin, hijeh chun tunia hi, ama jong athi vangin lungmong tah in kipah tah in alha hi choldo nante ti chu, iphondoh u hintin, keima jong hi achal a alhum pen hijongle, kalungnet nei a la chu, kanu chunga kapohnat nei a la chu, kasei ikam thusei thei hijongle kan seidoh ahin, seikhel seival um le kingaidam u tin kasei nom chan chu ta. Kipa man chu tunia keiman kahin sei nom chu le, inu Lheijam, thilong sunga a-up thei dinga hung kikhom jouse, nabonchauvin amasapen in kajanau salam kahin bol e. Tin kasei nom chu, kaneo lai uva patna hi ana cheng khom kahi. Kana chen khom nauva hin school jong hi Pa Tongkhai a kona, lekha ho hi kana sim. Amaho in a hi kibul bai jing. Ima jouse, amani kaneo lai uva chu in vetkol u ahi. Chule, Nu Lheilam le Pa Tongkhai hi iti sei ra, ahinkho man hon hi anom ma nom khat kahe. Katina chu, napan nanu avo in, ahilouleh ahouse, nanu ajam e, akap e ti athi ni chan geiya hi kija lou ahi. Hitobang a kilungset nupa kiti hi, akhet nan kati keima mu Sudoh le na. Hiti ahi chun, nu Lheilom jong hi, ka kikhop na ding u lai a kam lai tu ni. Henu kikhom u te, ahilou le chibol te, kati hon le, ani hon le, hung diu ani, nangin taona hin mang u ti le, abo kutcha hon taona mang u. Pathen lama aha, keini jong chu itilkhou jong ani. Amani, ama toh hin, gol chakop mani kikop kahi, kanu ahi. Tuni hin, tunia petna hi, keiho, hiti kisei ta hile, keiho insunga hin, keinu le pa, ana thina hi sot ta. Amani thi jong hin, Pa Tongkhai le Pu Lheilam sunga hin, lung jouse ana kingam in, hahsatna le nopsatna jong le amani koma hi, kiphin ji a, kisei ji a, kipah ji. Pa Tongkhai in da ka tit ta ve. Abanin Nu Lheilam koma hi lungngapna kinei le tunin ida ka tit ta ve. Tunia petna hi nu le pa, henu hepa ti hi kanei ta ve, keiho hi. Hijeh a chu kagel a kahi. Dindoh lou ding chu ni masa. Hijeh a chu, hemcha hi kanu lungsetna jal, kanu ngailutna jal chu, dingdoh ngei ta hung dingdoh kahi e. Chule, hiche lai a chen sunga, houbung sung hen lang, hoilang hite jong le, kanu asei hi, abol hi, am le, Pathen min in ngaidam in ti, tia, na koma kahung tao e, keima phat chan chu tan. Themkhat kasei nom in, kapa te hon chun seitan. Amasapen in hitabang phat pha, nikho loupi tah ahin tuni hi. Go jong ajo pon, nikho jong hoi in, mi jong itam uvin. Chulai kapi ngailu, kalsong jouse nachung uva kipa thu kasei, salam kahin bol e. Ken point by point in seitan kating, kei hi kathusei hi agangin. First na hi kapi hi atute hi agel khoh in na. Sa, aja, pa Jamang ho sei tabang chu keiho hi kahung chen dan u hi, kapa ho hi lekha hi asimsah le amaho hi deibang hi phat lou a hi, Kanggui a kaum lai uva hi, kaneo nalai hon hin khaim thang toh keini hi. Tua kapa ho pu chapa hi na. Ata pin phat tua hi mai di thia pat a andal hin andal phat lou hitan. Tuni 2 PM le hin Aizawl Airport hung lhung ding, jing le khun hung lhung ding dan hin, jinu toh na. Amani chu, ama toh hin Kanggui a kakichim ham na hi. Kakichim ham le hin kapi ho hi hung dan hin. Sa sa anung chi langa hi pi ham khat hi keini kakihouna na chu kasei hon le kapi ho chan ilungset na. Kapi teni chun lungset ta hi. Paite gal masanga chu Jamdar a khu kakei hon in pa chu e jong kichen nalai ama kapi chun. Kanu ho sin tabang hi isin hon hin na. Ama chun ka e ho aso, asei, ama sei dan chu hile. Anoi jong ama kachem ji hon ta. Ta chu kaman di. Kanu tabang a chu kagel di hin na. Kanu chu thinglhang daga, hin keini chu langa chu lekha kasim man ga chu um kit le. Cha chu, hilang, Saint Mary a kikai kit hilai a hi kium a kapan quarter ho chu anbol a lai hi kaum hon in na. Ta chu kahung sim a, kahung hi tou peh u hin ama chun pon akhon ji na, jan le pon akhon ji a. Ahi chu, school ama, kapu kha chu council oja, council oja chu regular tah a lo la lou ahi ji uva chu. Ama chun pon akhon ji, ta chu jan le pon khon, ta chu sum chu, ta chu kahung kitou da lou kei hin. Ka Khaiminthang hin bana Lamkhuning atahpen sese hi umsah u hin ipi a umsah u ham tile chun atahpen ho chu kisemdoh le chun a in chen u chu kei a kisemdoh tai ti chu amani gel dan hin na. Tia chu Khaiminthang jong hi BA lang toh kha Delhi langa jong achom in. Tia hi sum le pai hol, ama hin um le chun het ding hin genthei ta. Pon akhon ji a sum chu athot ji aman sitan in chun ta chu athot ji hin ta chu hinkho man hin na, hinkho hung kimang hin. Aman, kapi le kapu hi, ahin sot hon vanga hi aman hin lekha sim a khohsah hon ji a hi asum hon hi. Sum hi adei banga dai jong kibol behseh hon lou na. Tuition fee ho tua jong hi, Khaimang te hi achop kit na kapi hin, 13,000 lah beh pension mu ta, so Khaimang tuition ho te hi, admission ho ta hi abol le le hin. Chua chu dai jong adei bang chu hithei behseh lou di dan hin na. Chua chu atahsa hi lhasam toi ta da. Bai, ei jong chu i kham mong bih kit le khang a lekha kisim kit le ta hi ki mu hin chua chu kapu jong hi, adih chat a chua chu ki care jou lou ahi te si hi care a le chun themkhat hing sot in chua chu hung khuti hi tan te. Hitabanga hi pi toh pu pha hi na, kanei khat jong ahi, keiho hi chan hi mi soh ham ham kahiuvin. Chule mani hin society jong hi ngailu hin houin lang hoi lang jong kima, kapu ho, kapu thina chu kisei man ta hi na ma hi, kapu hi, kapu quality jong hi tunin themkhat kisei le kati hin na. Chunia chu kisei talou jeh chu. Ama hi kapu hi le mi fel. Ama hi, ipi ham, discipline nei tah khat ahin na. Jingkah kimatho, hapta khat sunga hi kisilna di hi, routine a kisim a hi, chuni le chun, van chu dil hen lang dap jongle, tui dap ma kisil hin na. Tui lum a chu kisil lam hi kahe kha pon ma hi, tui dap in a kisil hin chutoh chun ama hi kamel chi in, aban le ama hi. Kaneo lai hin hilai a kamu kom ba, kapu quality kasei doh nom le chu athi nia chu kani sei kha lou nia chu. Ama hi kaneo lai kamu kei toh Khaimthang hoi kei mo jiu hin. Thida ahung din le chun ama chu TS a kum hen bang a chu dos lai kila a, mithi mun lang chu adal jing hin na. Chua chu tulai eiho loi jong kijou lou hin. Thida hung gin popo le hoilai ham, dos lai hoilai ham ti lai, chilai a chu lai regular lou a chu dos lai chu hoitah a kikoi a adel jing hin chong le, chi chu amani quality hin. Inchen jong hi gelkhoh hin ani hoda sei bang chu, inchen gelkhoh na chu keiho hi chu, lekha jong isimsah u hin. Chi bana chu lekha simsah ban uva chu kapu hi council, kapi toh kapu hi council officer khat ahi bang hi nei le gou hi tamtah hi alamtoh han chu. Vengnu ma jong tua Khaimang te chenna khu, kapu in ani choh hin tua hi Vengnu ma khu Khaimang te in mun achohpi. Tunai chat a chu, government a kona scheme khat abuipi le chu kapi in in sahdoh tei ding ti kei in chu asahdoh pi na chung chu khu abang chu kikhu jou lou na, abang lah ho chu abana dinga bol ta. Chung chu in sah jong hi khon ngai jong khu kapi in ati, chi jong nung a hi abuipi kit hin aban le, Khaimthang te jong hi in mun jong hi Tuibong na khu khat achohpi u le, Khaimthang jong hin lekha an sim le hin sum an bat hon phat a hi man jong hi lungneo ta na, ati si chu sum ba kha lou hi a chu sum an tam ba hung lungneo an mo jo kit hon na, kolanga khu Mongkot a khu in khat asah kit hon na, chua chu in asah kit. Ai, kapin avet kol jing in jong asahdoh kit hin. Kapu chai le ti si tai lai a um hin. Chua chu keiho jong hi le, kapa ho jong hi sei ba chu a pension a hi, chan bou hi ahoppi soh kei hin, neo jo, upa tim lou, bona hi, achate atahpi lou siang achop soh kei hon, nei le gou jong hi ahol soh kei hon. Keiho jong hi in mun khat peace garden a khu ichohpi u hin. Ahivang kapa hi, tahsa hi, ipi ham, news reporter ho ani pon le ipi ti ham, ama seidan toh abah le. Thisi ho mok lah dunga amu kha chu tahsa hi ipi ham jan a imutna hung tina ta chu natna nei le. In mun jouse kijoh, in mun jouse kijoh a, in mun kijoh a thing ho in sahna diu se chu joh a kapun ajan kit a keiho bana hi chu kisei a chu phailang tin mun soh tah an jan a kapa jong hi mi thei hung soh ham ham in na. Ta chu chi chu kapi le kapu quality hin aban le, kapi ahina hi le sei bang a chu ei khat a biodata chu ken ka draft in na kapi toh, kabol khom a ka draft ma chu mi pon ho hin pon khong thi mi hin akhot nung hi min adei thei in na. Akhot nung hi anei lou hi, kithangset tabang hin. Ateh nung a chu a demand man chu ei vang ma chu kapu in na khon thei talou ding ahi ti a chu. Hita chu akhon talou hin. Aban le, kapi hi maicham hi kisem ding ama hi, asei banga chu Pathen langa hat hin ama, story chu keiho, kei toh ka houlim ji phat asei hin aneo lai a na. Pathen a hougut ahi dan chu apa hi kon ngam ba na. Pu kon ngam hin ama hi hingmo dan chu hi ama hi mi atahsa hi dam thei lou, ahivang apa hi Pathen gelkhoh mi ama toh hin kikop ma mun tina Pathen houva hi lamkai langa ani pong hon in. Ama na sei ji chu, maicham sem le hin, sem sih le hin, ama hin pengthahna ding lang ho na. Huhhing a umna ding chilang bou hi focus in te ban le, ama hin, kapute hin nopmo sah dan tin na. Ama toh kakihouna sei ji chu ama hin apohnat khat um chu, tunai chan chu sei chu ama hin. Ama hi vangam kai ding mong mong ti gel jeh hi, ama hin pohnatna nentah anei chu, anu hi apohnat ni chu. Anu hi, ka pute hin gel ma hin tin, kei kan seidoh jeng ding hin. Anu hi mi chonpha hi jeng na. Chonphat a chu mo kingai jeng, Christa hinna chu neilou. Chonphat a chu vangam mo lut ding ham tia chu mi pha dipdup hi. Ahivanga Pathen a hi lunglut tahtah hilou. Hiche hi anu hi vangam alut lou ding hi, athi kon chana jong hi, apohnat jin, asei ji pat le chun, ipi ham, achihsa kang keikei jin na, kanu vangam lut lou ding hi, ati ji le, ama jong hi alhi sohdoh dih dih ji hin, hiche hi aman apohnat pen hin na. Ahung dammo lang hi themkhat hin sei leng, kapa ten asei lou jeh chun na, themkhat hin sei leng, ama hi 2022 May a chu kapu hung thi ahitan, kapu hung thi jou ama hi, ipi ham, alunghel ham, iti ham na. Ei jong chu phatea kivekol jou lou ham, hiche jou a chu kapu chu 2022 May sila. Kei jong chun lekha ho kan sim lai hin tin. Achu hoitah hung kivekol jou behseh lou chungle alung jong kihel thim hin tin. Chua hi dammo na jong hi, ama hi pon ani khom kha ya jong hi asung lang ho hi hoi behseh lou hi ham na. Sung khusi jo hi nei nei jing tin. Chua chu ningkum a pat a chu boi thim thim hitan. Tukum January a chu keini potdoh kah chu akeng lang hi ham agu hi ani kisuhpil, akibal thu ana. Chua chu hospital a po operation bol ding ti ho kisan um hita. Ahivanga ama chu operation ding hi nom lou, kei jong chun khulanga chu taona kaman man jing na, nilhah seh le maicham kasip sip jong ama dia chu katao tao jing le. A last langa chu operation bol lou ding ahitai tiu na. Doctor hon operation bol lou ding a jong, operation theatre chu lum hitan. Ahivanga operation chu avet u le atahsa ho chu avet le agu ngen, agu ngen operation bol le thi pei ding hita, ama jong nom lou na. Chua chu koima jong signature bol ngam lou in kote um sun. Chua chu an potdoh kit u ama chu taona chu lolhing e tia. Chua chu themkhat hung, hita chu chomkhat kaum sah sah u le. Chomkhat kaum sah sah u le ama chu themkhat doctor ho chun operation hita lou ding le, in a jong na kijen thei te, in a kan potdoh u le themkhat hi in a chu, hita chu treatment ho kabol u. Lou ho chu kaneh sah u le, themkhat chu phanom mai va ama hin, atehse tah a chu tha lhasam toh ipi ti ham, organs lang ho hi lhasam thim hitan tin. Hita chu khusi ho themkhat khat ho chu anei kit. Chua chu nalai a, coaching neo ho jong chu doctor ho kavetsah, typhoid test ho jong kabol kit u, lou ho kaneh sah u. Abana chu hung phadom dan a um jeh vanga chu hung dammo kit, chuphat a chu igam, i veng nom a khu doctor khat um chu, hailanga pat ama chu kapui u le, doctor pa chu nan jen le lou jat jat nan pe le, an neh le hung phadom ta, hung phadom kipah ta. Keini koma chu tunai khat chu kipah thu sei lai a, ni pui hon chu kipah um val behseh kadam thei ti na. Chua chu keiho houlim ho chu keini jong khulai kalen jeh a nilhah lang le jan lang le kakile jeh ta chu houlim ho kabol a damsel dinga khu kang kanga kong lang jong chu hung phan tin, jong chu phapei ding hitai tia hi kigel hi. Chua chu ahivanga chu hung dammo kit ta, ahung sih kit ta. Jan khat chu date 1, 31 May, 30 March jan a chu Lamka ding ho toh gel le jan langa hi hung khohse tai chu jingkah langa chu kadal lut u la. Ati kiching ta, thil ho kaneh sah kit u jong hithei tou, chua chu doctor kapoh u le, April 1 nia chu ka admit uva, chua chu kan jen u le, la chu ICU ward a an koi uva, chulai chu kaloinu jong hi, apa, ipi ti sei ding, mai pa chan lou chu fel thou in aman, ipi ti ham kei chu office langa kabui le, aman imoi jouse themkhat kanaote ho toh ani buipi, hel khan ho ipi ti ham mo ani buipi, chung langa pat a chu ICU ward a ani tollut u le, hoitah a, chomkhat chu an jen kit u le. Aphadom tabang, adam tabang, phadom tabang, kisei thei lou, keiho chu kinem kei, nilhah khat chu keini jong kagi hon, keini kagi hon nilhah chu. Ipi ti sei ding ham, phone ho jong kavetsah hon ana, alung nop nop na dia chu kaloinu hiche lang hi them ei a chu alung nop nop na dia chu bol le ama jong chu tot kom na, ti la ho, ipi ipi ham ho, Joker film, ipi ham eimi a ho vetsah ama jong chu ipi ipi ham adei dei chu sei va dam ding hitam ti le. Sei thei hi kit lou ta chu hung um kit jan nilhah a chu, hung boise a ta chu, ahinkho hita hi tahsa lhasam phat a chu hung bei hin ti hin aum in, ama hin kidamdoh hen lang hilai a um lai a chu Good Friday a chun houin kikai, ipi tia houin kikai thei lou ham ti ho hi na. Apohna in houin hi kai nom tenten nei va kai thei talou hin. Ti chu hin, chi sunga hi keini jong hi kani potdoh kah chu veng sung mi hi, in, veng sung mi houbung mi ho tamtah in hospital a nani ve uvin sum le pai ho nani pe uve ti chu ka hesoh kei hon in nangho chung cheh veng sung mi, houbung sung mi, nabon chung cheh uva kipa thu kasei, ama hin houbung mi ho hi, ipi ti ham ngeina khat pa mo nei jing na, hung le khun mo hi, na chi lai vang chu. Houbung ho, mi ho hung le ka mo hi susu e, ka mo ngei ngei e ti. Houbung hi ama hi, kidam hen lang kikai kit le ti hi, ama chu hithei tapon. Tunia nangho masanga kasei nom chu, keiho insung mi lhasam tah mai tah hijong le. Ahi chu, ka lhasam uvin, mi keiho hi, ipi ti ham khan, hospitality jong hi ka them pouvin na. Ipi ti hi a straight forward ti mai kichi, ti ham ta, thil kibol thei lou kahi uvin, jongle nangho ngailutna hi asangin tujan a jong mi tamtah hah khovah in. Chu jouse kapi na ngailutna chungchang hin, keiho insung mi jouse na ngailutna chungchang, houbung sung mi, veng sung mi hin, gampam a, vengpam a hung jouse chunga kipa thu kasei hichan chu tante. In mite jong, in phat neo achai toh kilhonin, lhan langa kona, thupeh khat in chomcha nei ngah uvin atin. Hiche kah chun tua program a um la, houbung la number 15 hilouva, nu lei lamin adei khat um kit in. Hiche lam number jat ta. 114. 114 chu hin houin lang sakhom tiuve. Hiche sa jou le, program a ho, i din khom kit ding u, tua hi toumina sah ding u, hiche sah jou le i din khom kit ding u, phat patna dinga, pastor pan, phat an lahna dinga, tua ala, houbung a, program a um, houbung la number 15 hi, dinmun a i sah kit ding u, jou teng le, minister pan, phat an kido re hi. Talou ding Jesu. Muthim um talou ding Jesu hung ding. Muthim um talou ding Jesu. Angailut cheng puikhom a. i upnu Nu Leilam ngailutna jal a ahung jousen an aneh khom dingin, in neiten kagong uvin, mi jouse in hung soh kei diuvin tin tepna anei uvin, hichu hetsahna kanei ahi. Ibon in ding tiuve, houbung la number 15, Ka Pathen nangma kom ka nai ati toh, Pastor pan, pa in kilo la sai ka ma re te. Gimgenthei lungdonna toh jing jongleng. Na vahchoi la sange. Nang koma kahung nai jing. Ka Pathen nangma koma kahung nai jing. Khojing hen thim jongle nei thanpin lang. Vah hen thim jing jongle nei pui lhungin. Ka tah in ka mangin na kom nai ka nom e. Na kom cheh a Pathen ka hung nai e. Vanjotna van lampi hin lhung lhan lang. Van kalbi hin la in nei lungset in. Na vantil hin sol lhan ei pui lhung pai dingin. Ka Pathen nangma koma kahung nai jing. Lungjin a kona. Amasapen in tuni thi ni man ni hijongle Pathen in inu ipiu Nu Lhailam thilong op thei dinga mi hijatpi eipuikhom uva, angailu cheng mi hijatpi hungkhom thei uva, gol le dai imacha isumo umlouva, kin ho ban neicha hin chalhah thei jiuvin Pathen ithangvah uvin ahi. Chuteng le tuni Nu Lhailam umlouna chunga sah le lhanga angailua hung kikhom ho jouse, houbung pastor hinan kangailutnau le kajanau salam kahin bol in ahi. Ningkum ham a pat in, ningkum ham tukum ham a pat in akeng ahin kisuhkhah in, inu hin. Insunga neo neo chi le thei pet min ahung um in. Auvin hi ahung lhung jou tapoi. Adamlouna a, avil a, akichih le aha seipen khat chu ipi ham tile, Boi, houin kahung kai nom e ti hi asei jing kei ahi. Ahinkho jong tehlam man mano akihet tan. Hinkho jong itihchanpi anei lou ding jong akihet jong himai thei tan tin. Houin a hin akikhop nom lheh jenge. Pathen thu isei ho, Pathen vahchoi la isah khom ho, itao khom ho, hoi alhangai ji lheh jenge. Hospital a aki admit in, doctor hon operation ding nahi ati uva chun, kicha tah in ana um e. Kei jong chu kaga che in, ipi nakichat ham, nakichat lou ding ahi, nadamna dinga operation joh nakibol ding ahi. Nanga namal ahi, phanalai ahi. Kei chu ningkum a kalol operation kakibol a, bolkhel thet u le kahinkhoa ham thei louva kaum ding ahi. Doctor ho them a them thei u ahitai, lungneo hih in. Na lam u jong nahet lou diu ahi. Lou nan kap diu. Na imut ding. Doctor hon suhlih toulih natho jongle nahet lou dei bou e. Nang limdoh phat le room a nana um lang hi dei tai, kati le. Boi chuti ham, ati. Lungnom dom in ahung um e. imalou tah a kiseipeh ahile, hitichun ahung lungnom dom e. Hitichun ahung kikhen kangin, Pathen phasah jong hintin, operation kibol louvin, in mun ahung lelhun kit in. Tuni hin hospital muna tamtah vei jong aga kiche jou pon. Houbung mi ho, lamkai ho aga kiche in, anungin aga kivil jin ahile, akipah mama jing ji. Angaichat pen taona hi, houin a khatvei beh kikhop ding ti ahi. Tuni hin aga kiche teng jongle, houbung mi ho ngaidan dan chu lhisoh liu ji ahi. Ajouvin atupa Khaiminlal in asei. Alhisoh liu ji. Lhisoh itang bana lhisoh ham kati ji. Jani nahadammo thu ahet phat in taona angaichai. Taona hung manpeh le ati, ati. Kaga che. Imu mu a chun, an hai lal lheh jenge. Jan hi sun kah a chu boi ding tam ti chan gei jong kana gel ahi. ICU a jong mi tampi kium thei lou, sotpi jong kium thei lou ahi jeh in, hepi taona kahin manpeh de, kati in, Pathen henga taona kamanpeh in. Kapopdoh ding chu kagel le, aumchan chu kamit alhum lou jeh chun, nalung neo lou ding ahi. Kol le vai ho, Pathen tahsan lou ho, Pathen hou lou ho ban, lungmong tahtah a thi le, ibai ho ilungmon da diu ham. Nahimo a jongle, nanepna jouse nadalhah ding, Pathen koma naum ding ahitai. Pathen angsung nalhun ding ahi, kati a le. Boi, ahi nai e, ati. Pathen hi, eiho jouse hung lhatdoh ahi. Michonse ho jal a thi a, eiho ihung lhatdoh uva, eiho ihin theina diuva, Pathen in chonset gal ijopeh uva, nang le kei ilhatdoh ahi. Natahsan mongmong nam, kati le, henge boi, katahsan e, ati. Jan hi kahung kihou hon a, kahin dalhah chu. Ajan lhah chu hung boi peipei hi. Tuni a hi, thina chung hijongle, ipiu thina hi, ama jong vangam lut dinga, Pathen angsung lhung dinga, akihet hi, thi puldouna kinei jongle, lungmonna lentah a kinei, kipah um lheh jengin, houbung mite lah jong Pathen lacha khat hina tuni hi, tahsan umtah le, i umtah khat, kiangoi khat man nikho jong ahin. Tute ho, chate hon jong, a-it lheh in. Houbung mi khat hinan jong, aki-it mama jengin, ama i kisa in. Mi tamtah dingin vetjui thei le kihilna thei hinkho mang in, phamai um kisa mama in, ipi hijongle Pathen in ahinkho hi, hichan lhing dinga hi, ana tep a. Tuna hi Pathen in atepeh nikho ana lhinga, eina dalhah u ahi nahi. Pathen thu mun khat kasimdoh nom in, Pathen henga taona kahin man le, chulai muna konin ana chedoh khom u hitin, houbung lamkai, houbung chairman pa in cross hin pu intin, houbung lamkai sese hung masa uvin kati, sat le lhanga, houlhacha, phate ho, pute ho ama jongle ana kilhon khom u hitin, thilong hi ajui thei thei in, ina jui uva, lhan muna hi vuilimna ina nei diu ahi ti hi, taona man jou phat ikimanchahna diu jong kiseidoh nom uvin ahi. Corinth thot nina bung 1, chang 3 chang 4 hi Pathen loupina dingin isimdoh nom uvin ahi. Pakai Jesu Christa Pa Pathen vahchoi jin umhen. Ama lungsetna ho, ama lungsetna ho le, lungsetna ho Pa le lungmonna jouse Pathen ahi. Chang 4na hin, keihon Pathen a kona lungmonna kanei ui. Hiche lungmonna chu hesoh genthei a umte ho kalungmonsah theina dingun, hesoh gentheina lah a jong aman eilungmonsah jing uve. Pathen in athu phattheiboh peh tauhen. Hiche Bible chang a kona imudoh u, Pathen hi chang 3na chu ipi sei em tile, lungsetna ho Pa le lungmonna jouse Pathen ahi, ati ahi. Anina chun ipi sei em tile, hiche hesoh gentheina chu, lungmonna chu Paul in Corinth mite koma chun, hesoh gentheina aum kom le kanei jiuve, ati e. Hiche lungmonna le kipana, lhamonna chu hesohna tamtah Paul in ahin toh uva. Hiche ho lah a chun kamu jiuvin, kachang jiuvin, kanei jiuve. Ipi jeh ham itile, ajeh aseina jong hin ivet na hile, ipi ham itile, keihon jong hesoh genthei thoh ho, lhilonna kana nei ho chunga kipana le lungmonna kalhunsah theina diu ahi, ati e. Tuni i Bible chang uva chomcha khat iseidoh nom u le ikitilkhouna nom u chu, tahsa a hin ithi teng le kipana hol hi ahah ahah ahi e. Icha in idalhah, inu ipa in idalhah, kum lhinga igel u, ahen ho jeng in jong idalhah u le, kilungna a, kingai a, thipul kidou a ahi. Hitobang phat laitah hin Paul in, keihon jong kanei theina diuvin, mihon jong anei theina diuvin, Pathen a kona chun kagenthei khom u le kachang jiuve, kanei jiuve ati. Tunia hin eihon jong lungmonna ho pa, lungsetna jouse Pathen, ngailutna lungsetna Pathen, lungmonna jouse Pathen hin insung uva lungmonna eipeu hen lang, insung mite hon jong, kanu um talou, kapa um talou, kapi in eidalha ta, i kati diu ham tilouvin, Pathen ang ibel uva, Pathen anga lungmonna ikihol diu hi tunin iseidoh sah nom u ahi. Pathen anga hin, kana lhilon nikho hin, lungmonna hol leu hen, Pathen in mi masate, achate apeh banga, eiho jong eipeh diu ahi, ti hi tunin iseidoh nom u ahi. Pathen in athu ibonchauva dingin phatthei eiboh piu hen lang. Nu Haijalam, it lheh utin, ngailu lheh jong leu hen, ikom uva um jing thei ding ahi talou jeh in, tunin keima Pakai sohpa, Pastor Seiginmang in, lhan lama vuilim dingin, Pa Pathen, Chapa Pathen, Lhagao Theng Pathen minin, in muna konin lhahdohna kanei tan ahi. Hiche Nu Haijalam thilong akipohdoh nung le, ama mina kilep ma, umchan hoilou, golgin phalou ho jouse jong, ahilouleh mina imu theilou lhagao gilou ho jong koimacha thanei lou dingin, Pakai Jesu Christa minin gahchahna kakoi in ahi. Pathen henga taona nei ute. Pakai Pathen, tunin ka it tah mai u, ka piu, eina dalhahna chung uva program ho jong aban banin kahung chal uvin, in muna kona lhan lama vuilim thei dinga lhahdoh theina chan gei neipui jeh uvin namin kathangvah uvin ahi. Ama hinkho jal in thu le la tampin kakitilkhou uve. Ama hinkho jal in tute ngailut ding dan, chate ngailut ding dan, ahilou le Pakai insung mi kingailut ding dan ho jong kaja uvin, namin kathangvah uvin ahi. Adalhah insung mite a dinga hi, tuni kho hi kah nikho, lunghem nikho, thiso nikho ahi. Lungset them Pakai, nathua kamu bang uvin, lungsetna ho pa le lungmonna jouse Pathen chun tunin adalhah insung mite chunga hin lungmonna le kipana hinpe dingin nakomin kahin taopeh uvin ahi. Thilong hung kipudoh intin, ama umlouna insung hi hung hong mama intin, tute chate, achate amouten angailutna sang intin, a-ong lai jouse na lhagao vin hin sudim inlang, lungmon mona jouse lungmonna hin pen lang, kinepna umlouna jouse chunga nangin kinepna thah hin koipeh inlang, Pakai Pathen, api long hin del a hung lhung nailou, atupa le Pakai amounu jong lungset tah in nangin damsel in nangin hin puilhung dingin nakomin, atute nia dingin jong nakomin kahin taopeh uvin ahi. Hiche muna kona thilong hi kapoh uva lhan muna kavuilim diu ahi. Ngai lheh u jongle kakoi u jing thei ahi tapon. Lhan muna program ho jouse jong kitup tah in neichaisah diuvin nakomin kakilhan jou uvin ahi. Thilha sanga mit a kamu theilou, agilou pa thaneina ho jouse jong, tunin hiche insung le insung inpu abonchan nangin Calvary thisan in neisuhtheng peh uvin lang, koimacha Pakai kapiu min a kilep ma, golgin ngailou, umchan phalou, numei chapang sukicha thei ho jouse jong umlou dingin, tunin namin in jong vahchahna kakoi uvin ahi. Mihem hina jal a kabol khel katoh khel ho jouse nei ngaidam uvin lang, kabol katoh ho jouse hi insung mite a dinga lungmonna le kipana hung hi a, namin dopsangna hitheina dingin kamakho jong neipui uvin tin, Hatchungnung Jesu Christa minin katao khom uvin ahi. Thikong hi asin hin semto uvin tin. Thilong pohdoh masang hin insung mite ho, abeh beh chan lim kilahna khat hin nei uvin tin, chujou tengle khan lam in majut u hinte. Lim kilah hi aban bana nabol lou uva ahile phat hung vai gei kha ding ahi chun, i anoh louna dingin. Tulai ho kholang a boi jongle, gol hung um sese, theilang hin tolul uvin lang, kong hi. Thanmol langa nu Veulam elhana an ache thei chan chiu TV. Ahung theilou anum, ahung theilou behseh a nato uvin lang. idinna thei cheh a ana ding u hitin, Pathen lungsetna jal a, atmun chan gei hung thei a, Pathen in phat ho kitup tah a eipui jeh uvin Pathen ithangvah u ahi. Lhan kimun kilom tah a lhan khu hin laipeh uva, District Headquarter Youth Club ho jouse chunga jong Pathen tampi seipong katin, Pathen thu mun khat ijat jing sao jong le ana simdoh u hitin, Pathen mina puitina inei u le phatchai nau jong hitin, taona iman uva ichai teng ahile, kin le kin a ichai teng ahile, kin lang muna jong kineh uva, dan dan a ana 15, chang 42 a pat 42 sung hi, ijat jing sao hijongle Pathen loupina dingin simdoh u ahi. Akiho thokit jong tabang ding ahi. Mon mong thei ja kivui lut ahi. Mon mong thei louva kikaitho ding ahi. Jum le ja thoa kivui lut ahi. Loupi tah a kikaitho ding ahi. Lungdamsa kivui lut ahi. Thahat tah a kikaitho ding ahi. Tahsa bou pua kivui lut ahi. Lhagao tahsa bou pua kikaitho ding ahi. Pathen in athu Ka tah in ka mang in, na kom nai ka nom e, ka Pathen nangma kom ka hung nai e. Tahsa the leiset a kona kisem chu leiset a ikoi kit diu ahitan ahi. Bible in leiset a vut chu vut soh a, leivui chu leivui soh kit ding ahi tia asei ma bangin, hiche tahsa thilong itu lut u ahin, jum le ja thoa itu lut u ahin, loupi tah a thahat tah a nikhat le thou kit dingin, thou kit ding lou le chulai muna thou kit dingin, keima Pakai Supa, Pastor Sengin vangin, Pa Pathen, Chapa Pathen, Lhagao Theng Pathen minin kapui tan ahi. Pathen henga taona hi nei kate. Vana um ka Pau Pathen, tuni nikho hi leiset a kahin nikho, ichan cheh tipsa ana hina bana, anu, ichan ahin nikho ana tip, ahin nikho lhonin, eina dalhau. Lungdamsa jong tuni lom tah a kitum tah a ka ngailut lou le, Pakai ka hon tauva ka lungin ka pi in eina lhahna chung uva, kin le dong ho kilom tah mei a ka toh lhah uva, amun chan gei a Pakai na min a vui thei a ka chih na min ka lhah e. Hiche lai mun a Pakai, an ko in lai a, ko nang ho hin, ko nang ho hin Pakai, na umpina le na lhonpina vanga, kitup tah a joh a thei jong ka thangvah e. Tunin thokit nikho ngah ding le Pakai, na mitlhi te puiya na ding nikho ngah ding, hiche lai mun a Pakai Pathen, na chan, lungset a insung mite ho dingin jong lungmonna mun ahi a, api u anu lhan amu ding jong le, tonsot a kimu ding kile ma tahsan na ding, insung mite jouse ka taopi ahi. Ilom lai, ka lai, Pakai lhaset nikho ngah ding nei lai u. Phatna sa ka tu lai uvin, lungset them Pakai, insung mite ho jouse jong nangin phatna sa jong hin pui gal kai peh lang, lungmonna le kipa nikho jong nangin ka kho uva na koi peh ding ka taovin ahi. Tuni kin gon ho jouse, kitup tah a nei chaisah na ho jouse chunga loupina choiya na hung chang dingin, Hatchungnung Pakai Jesu Christa minin ka tao khom in ahi. Video kan kap chai phot di cheu phat la photo na. Ahi chu ani ni a poimo ahi jeh chu na. Tua hi. Tua hi photo kan kap ta tua. Tou te di ta. Vajong na chen. Vajong na chen na tou te di lai ta. Sam kang loi, sam san loi jong nong tou. Het da loi tou pi ka sei. Jingdai tui bang be, kilit sa, vi thei hilou. Lei nop cho na ho pei ha. Tonsot a i lal na diu mun chu ga lot in che jing ute. Kei